Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali dalam topik reaction kinetics bahagian terakhir iaitu factors affecting the reaction rates. Objektif untuk pembelajaran kita pada hari ini adalah yang pertama, kita akan membincangkan factors affecting reaction rate, explain the effect on the following factors on the reaction rate iaitu concentration or pressure. Temperature, catalyst, and particle size. Number two, illustrate the effect of temperature on reaction rate using Maxwell-Boltzmann distribution curve. Number three, compare the curve of the energy profile diagram for a reaction N without catalyst. Number four, state Arrhenius equation: k equal to a exponent negative EE over RT. Number five, explain the relationship between temperature and activation energy to the rate constant based on Arrhenius. And the last one is to determine rate constant, activation energy, temperature, and a using Arrhenius equation by using calculation. The first factor is the effect of concentration. Okay, by comparing these two picture. Okay, the first picture okay, show that a few molecule, they are a few collision and the rate of reaction is low. And when we increase the concentration, okay, so increase concentration means more particles of reactants are present in the same molecule. Jadi bila dalam bekas yang sama mempunyai banyak molecules, for sure there are more collision. Okay, so the frequency of collision increases. So when the frequency of collision increases, the frequency of effective collision also increases. Thus, reaction rate also increases. Tapi faktor concentration ini does not apply to zero order reaction. A zero order reaction is rate equal to K concentration of A to the power of zero. Jadi, Rate, kadar tindak balas, tidak dipengaruhi oleh konsentrasi sebab bila konsentrasi A to the power of 0, kuasa kosong bermaksud 1. Jadi, maknanya rate adalah constant. Maknanya apabila kita tambah kepekatan ke, kita kurangkan kepekatan ke, rate tetap constant. Okay. Next factor is effect of pressure kita lihat dua gambar rajah di sini. Okey, kita ada gambar rajah yang pertama, kita ada gambar rajah yang kedua. Gambar rajah yang kedua menunjukkan when the pressure increase, okey, the volume is decrease. Okey, nampak volume bekas ni, volume yang ditempati oleh molekul akan berkurang. Jadi, apabila volume decrease The gas molecules are closer to each other. Okay, kita nampak dia berada dekat-dekat antara satu sama lain. Compare dengan yang ini. Yang ini jarak dia jauh. Yang ini jarak dia dekat. Kenapa? Kerana volume jadi kecil. Menyebabkan the frequency of collision increases. So when the frequency of collision increases the frequency of effective collision also increases. So kena ingat ya, hanya effective collision sahaja yang akan menghasilkan tindak balas. Okay, jadi menyebabkan the reaction rate also increases. Okay, faktor ketiga adalah effect of temperature. Okay, yang berwarna kuning menunjukkan at low temperature. Dan yang berwarna orange menunjukkan at high temperature. So what happen when the temperature increases? Okay, that means gambar rajah yang sebelah kanan ni. So when the temperature increases, the average kinetic energy of reacting particles increases. Maknanya partikel, gas partikel tadi akan bergerak dengan laju. Jadi dia bila dia bergerak dengan laju, dia punya tenaga yang tinggi. Jadi the number of molecules With energy equals to or higher than activation energy increases. Okey, jadi apabila banyak molekul yang mempunyai tenaga atau mempunyai tenaga yang sama ataupun melebihi daripada activation energy, maka tindak balas akan lebih banyak berlaku. Okey, juga apabila uh, reaction kinetic energy increase, okay, the frequency of collision also increases. Okay, so when the frequency of collision increases, for sure, frequency of effective collision also increases. Thus, reaction rate increases. Okay, the next factor is the effect of surface area and ataupun kita kata particle size. Okay, apabila size besar, okay, kita tengok size besar, the Contact surface area. Okay, the surface area akan sedikit. Tapi, when the size become smaller and smaller, okay, nampak? Sah dia makin berkurang, makin kecil, sah dia makin kecil. Tetapi, dia punya mass dia tetap sama. Cuma, dia punya particle sahaja kita kecil-kecilkan. Okay. So, when the particle size decreases, the surface area per unit volume increases which result in an increase in the frequency of collision between reacting particles. Okay, kerana apa? Kerana the smaller the size of the reacting particles, the bigger the surface area exposed for reaction. Okay, so macam biasa menyebabkan frequency of collision increases, frequency of effective collision also increases, thus the rate of reaction also increases. The last factor is the effect of catalyst. How does catalyst increase the reaction rate? Okay. A catalyst is a substance that increases the rate of chemical reaction without itself being consumed. Okay. Jadi macam mana catalyst ni boleh meningkatkan kadar tindak balas Okay, catalyst increase the reaction rate by providing the alternative pathway with lower activation energy. Apa makna alternative pathway? Okay, providing alternative pathway bukan bermaksud dia merendahkan nilai activation energy. Tetapi dia beri jalan alternatif di mana jalan alternatif itu mempunyai activation energy yang lebih rendah. Therefore, the number of molecules having kinetic energy equal or greater than activation energy increases. Jadi, disebabkan itu, the frequency of effective collision will increase and thus reaction rate increases. Okey, kita lihat kepada energy profile diagram bagi exothermic reaction yang belas ini adalah endothermic reaction. Okey. Bagaimanakah kesan katalis tadi dapat mempercepatkan kadar tindak balas? Okey. Yang berwarna merah ini, ini adalah activation energy without catalyst. Jadi, without catalyst, molekul tadi perlu mempunyai tenaga sebanyak ini. Maknanya daripada sini ke sini. Okey, ha ni. Ini adalah activation energy without catalyst. Okey, tapi dengan adanya catalyst, catalyst tadi akan provide alternative pathway, akan beri jalan alternatif yang lain di mana nilai EA dia adalah lebih rendah. Kebanyaklah molekul yang berjaya melepasi ataupun sama dengan EA yang baru itu. Ha itu bermaksud itulah di, apa fungsi catalyst tadi. Ha dia bukan bermaksud Uh, activation energy sedia ada tadi di, direndahkan. Bukan direndahkan tetapi dia cari alternatif. Alternatif pathway. Itu jalan alternatif. Okay, sama juga yang sebelah sini. To endothermic. Okay, di mana without catalyst. Okay, dia punya activation energy dia sangat tinggi. Tetapi dengan adanya catalyst. Catalyst tadi beri jalan alternatif. Yang mana nilai EA-nya lebih rendah. Jadi banyaklah molekul yang berjaya melepasi EA tadi. Okey, berikut adalah Maxwell-Boltzmann distribution curve. Maxwell-Boltzmann distribution curve is used to illustrate the effect of temperature on reaction rate. Part Y mewakili fraction of molecule with energy and paksi X mewakili energy. Baiklah, yang warna biru ini menunjukkan uh, low temperature. Yang warna merah menunjukkan at high temperature. Okay, nilai EA ataupun activation energy adalah di sini. Bermaksud, semua molekul perlu mempunyai tenaga equal or more than EA. Barulah tindak balas boleh berlaku. Okay, areas under both curve T1 and T2 are the same. The number of molecule is the same. The shaded area represent the number of molecules having kinetic energy equals or more than EA. Okay, kita lihat. Apa makna gambar raja ataupun lorikan di sini? Okey, yang berwarna biru melambangkan um, molekul pada suhu yang rendah. Okey, so at low temperature bilangan molekul yang berjaya mempunyai tenaga equal ataupun sama ataupun melebih daripada EA adalah yang kawasan yang berwarna biru ni saja. Okey, yang kita nampak warna biru ni. Ha, ini saja. banyak banyak ini saja. So luas permukaan ini mewakili jumlah molekul yang berjaya mempunyai kinetic energy equal or more than EA. But at high temperature, Okey, jumlah molekul ataupun partikel yang mempunyai tenaga equal or more than EA tadi lebih banyak. Itu yang kawasan yang dilorekkan dengan merah ini. Okey. Jadi menunjukkan bahawa pada tekanan maaf, pada suhu yang tinggi bilangan molekul yang mempunyai tenaga equal or more than EA lebih lebih banyak. Kenapa? kerana apabila high temperature kinetic energy increase okey so bila kinetic energy increase maka molekul tadi bergerak dengan laju ha itulah menyebabkan bahawa bilangan molekul yang berjaya mempunyai tenaga equal atau sama ataupun melebihi itu lebih banyak okey graf yang pertama At 50 degree Celsius, means at low temperature. Okey, yang ni kita tengok satu-satulah yang tadi uh, dia gabungkan. So, yang ni kita tengok satu-satu. So, the number of molecules with energy versus energy. Okey, perkara yang menjadi satu uh, misconception bagi pelajar-pelajar sebelum ini adalah ramai pelajar meletakkan paksi Y ni adalah temperature. Okey sebenarnya paksi Y adalah number of molecule with energy, yang mempunyai tenaga. So at low temperature, okay, kenapa dia nampak puncak tinggi ni? Puncak tinggi ni maknanya average molecule mempunyai tenaga banyak ini sahaja. Okey, kebanyakan molecule mempunyai tenaga banyak ini sahaja. Jadi yang berjaya mempunyai tenaga equal or more than EA adalah yang bahagian ini je. Okey, so sangat sedikit lah. Okey, yang saya highlight ini sahaja. Okey, but at high temperature, so kinetic energy increase, jadi the number of molecule possesses kinetic energy equal or more than EA. Okey, kita lihat. Lebih banyak. Okay, jadi luas di bawah graf ini menunjukkan bilangan molekul yang punya tenaga sama atau melebihi daripada EA. Okay, contoh soalan eh, ataupun uh, contoh penerangan untuk Maxwell Boltzmann distribution curve. Okay, the figure shows the distribution of kinetic energy of gases molecule at temperature T1 and T2. Okay, the shaded areas represent the number of molecules having kinetic energy equal or greater than EA. Okay, so statement ni kena ada ya. Kinetic energy equal or greater than activation energy. At high temperature, iaitu Yang T2 ni, yang merah, the fraction or the number of molecules having kinetic energy equal or greater than E A increases. The number of collision, sorry, the num the frequency of collision increases. When the frequency of collision increases, the frequency of effective collision also increases. Thus, rate of reaction increase. Okay, next kita lihat kepada Arrhenius equation. Arrhenius equation is a mathematic expression for the effect of temperature on the rate constant K. So, dia punya equationnya adalah K iaitu rate constant equal to A A is collision frequency factor, exponent negative Ea. Ea adalah activation energy divided by RT. So R is universal gas constant, T is absolute temperature in Kelvin. Okay, explain the relationship between temperature and activation energy to the rate constant based on Arrhenius equation. Okay, when Ea decreases, okay, apabila activation energy berkurang, so exponent negative Ea over RT is increased. Okay, thus the rate constant increase. But when the temperature increase, okay, temperature dekat mana? Temperature dekat sini kan? Okay, temperature di sini, di bawah ni. So, bila kita, when the temperature increase yang bawah itu bertambah, okay, maknanya, exponent negative EA over RT increase, thus the rate constant also increase. Determine K, activation energy, temperature and collision frequency factor using Arrhenius equation by calculation and graph. Okay, macam mana kita nak derive Arrhenius equation? Arrhenius equation yang tadi itu K, A, exponent, negative EA over RT. Jadi bila eksponen negatif EA over RT, kita nak dapatkan nilai di sini, kita lonkan kiri dan kanan. So kita buat lon K sama dengan lon A eksponen negatif EA over RT. Jadi dia akan jadi lon K sama dengan lon A minus EA over RT. Jadi bila kita pecahkan sedikit, So dia akan jadi ln K sama dengan ln A tolak EA over R darab 1 per temperature. Okay, ini adalah derivation Arrhenius equation. Activation energy dalam unit joule per mole. Nilai R, R adalah gas constant. So kita guna 8.314 joule per mol per kelvin. Sebab apa kita guna unit joule per mol per kelvin? Sebab kita cari energy. The unit of energy is joule. And the temperature is absolute temperature in kelvin. So maknanya kalau dia bagi temperature dalam degree Celsius, you must convert to kelvin. For the reaction A equal to C plus D, the activation energy is 12.4 kilojoule per mole and frequency factor is 7.2 times 10 to the power of 6 per molar per hour. At 30 degrees Celsius, the reaction is first order with respect to A. Determine the rate constant for the reaction. Now, by using Arrhenius equation, okay, yang kita dah derive tadi, okay, Arrhenius equation yang asal adalah K equals to A exponent negative EA over RT. Okay, so telah kita derive, kita masukkan ln tadi, dia jadi macam ni. Okay. So ln K sama dengan ln A minus E A over R times 1 over T. Jadi ln K, okay, kita masukkan nilai A iaitu 7.2 times 10 to the power of 6 permola per hour. Okay, kita masukkan nilai E A 12.4 times 10 to the power of 3. Nah, kenapa kita buat power of 3? Yang ni kita tukar jol tadi. Jadi kita tukar kilojol kepada jol per mol. Jadi kita darab dengan 10 kuasa 3. Okay, divide by R8.314. Okay, times 1 over T iaitu temperature. Okay, temperature daripada degree Celsius kita convert kepada Kelvin so you plus with 273. Okey, selesaikan. So, kita akan dapat K adalah 5.25 times 10 to the power of 4 per hour. Okey, bagaimana kita dapat unit bagi K? Okey, unit bagi K kita dapat berdasarkan daripada calculation tadi. So, daripada calculation, masukkan dia punya unit. Okey, kita tengok eh. So, K. Okey, unit bagi A adalah mola per mola per hour. Okay, unit bagi activation energy ini tolak. Okay, tolak activation energy joule per mol. R joule per mol per kelvin darab satu per kelvin. Jadi mol, mol boleh cancel, jol dengan jol boleh cancel, K dengan K boleh cancel. Okey. Jadi unit bagi K adalah per mola per hour. Okey bagaimana kita nak tentukan K, EA dan juga T menggunakan Arrhenius equation based on graph. Okey, untuk graf daripada equation ini kita akan samakan dia dengan y equal to mx plus c. Okey, bila kita susun balik dia jadi c minus mx lah. Okey. Jadi pak c y kita adalah ln k. Pak c x kita adalah 1 over temperature. So ingat eh temperature di sini mesti dalam unit Kelvin. Lon A adalah pitasan Y. Jadi, slope di sini slope di sini adalah EA over R. Okey, activation energy bahagi dengan gas constant. Jadi, bila kita plotkan graf, Okay, contohnya kita dapat soalan macam ni. The table below give the rate constant K for the reaction between potassium hydroxide and bromoethane at different temperatures. Using a graphical method, calculate the activation energy for this reaction. So, bila dia cakap dah graphical method, maka kita tak boleh guna kaedah formula biasa untuk dapatkan jawapan. So, kita mesti menggunakan graph. And B determine the frequency factor. Ok dia akan beri kita uh, data. So data di sini adalah K dan juga temperature. Jadi apa yang perlu kita buat adalah kita cari nilai ln K dan kita cari nilai 1 over temperature dalam unit Kelvin. So yang ni kita dapatkan dua ini. Okey. Jadi kita kena calculate dulu. Okey. So lepas kita calculate, maka kita akan plotkan graf. Okey. Plot graf. So plot graf ln K versus 1 over T. Okay. Jadi kita dapatkan dia punya gradient jadi EA sama dengan nilai uh, gradient tadi darab dengan 8.314. So kita akan dapat nilai EA is 104 kJ per mole. Ini nilai ni kita dapat daripada mana? Kita dapat daripada graph. Okay, kita cari slope of the graph. So, macam mana kita nak dapatkan nilai A? So, from the graph, Lon A intercept, maksudnya kita dapatkan lon A tadi daripada graf tu. Kita punya graf kurang macam ni. Ha, jadi kita carilah di sini. Itu dia punya pintasan Y. So pintasan Y dia sama dengan lon A. Okey, pintasan Y sama dengan lon A. Ha, so kita boleh dapatkan nilai A. Jadi nilai di sini mungkin berbeza antara individu dan individu yang lain based on graf yang dilukis. Okay, so selalunya dia akan bagi range lah jawapan tu. Okay, now daripada Arrhenius equation, so for further derivation, okay, let's say kita ada dua nilai K, K1 dan juga K2. Okay, ln K1, okay, kita masukkan Arrhenius equation dia. Untuk K2 kita masukkan dia punya Arrhenius equation dia. Jadi kita akan ambil uh, minus ketolak. tolak. So kita akan dapat ln K2 over K1 equal to EA over R times 1 over T1 minus 1 over T2. Kita juga boleh buat macam ni eh. Lone K1 over K2. So kalau kita buat K1 over K2. So EA over R. Kat sini dia akan jadi 1 over T2 minus 1 over T1. So kita boleh guna mana-mana. Sama ada yang K2 over K1. Sehingga, kalau K2 over K1. Dekat sini 1 over T1 minus 1 over T2. Tapi kalau kita buat ln K1 over K2, maka dekat sini dia akan jadi 1 over T2 minus 1 over T1. Hydrogen iodide decompose on heating according to the equation 2 mole of HI produce 1 mole of hydrogen plus 1 mole of iodine. At 100 degrees Celsius, Okay, at 100 degree Celsius, the rate constant of the reaction is 5.71 times 10 to the power of negative 7 per second. Calculate the rate constant. Okay, ditanya kita rate constant of the reaction at 150 degree Celsius if the activation energy given is 15.7 kJ per mole. So firstly, mesti keluarkan information. Okay, so daripada information di sini, kita keluarkan dulu. Jangan terus buat calculation, kita keluarkan data dulu. So kita tukarkan temperature daripada degree Celsius kepada Kelvin. So T1 kita 373, T2 kita 4 to 3 Kelvin. K1 5.71 times 10 to the power of negative 7 per second. So kita nak cari K2. EA 15.7 times 10 to the power of 3 Joule per mole. Sebab EA ni selalunya dia bagi dalam unit kilo Joule. Jadi bila kita nak buat calculation, convert kepada Joule. And kita punya R iaitu gas constant kita 8.314 Joule per mol per kelvin. Ha, sebab apa kita kena convert kepada Joule? Sebab unit R kat sini adalah Joule. Jadi kita guna formula ln K2 over K1 equal to EA over R1 over T1 minus 1 over T2. Gantikan semua nilai di atas dalam ni. Maka kita akan dapat nilai K. To 1.03 times 10 to the power of negative 6 per second.